Mahapatih Kebo. Mamarekan nyapada bener dini. Ngiring Ida Sesuunan, sugra pagulung Ida Dalem. Tan ambat-ambat tiang bener. Mamarekan lamunan jani. Yén makawanan. Apa? Ida dahat wicaksana. Nyirtiang panjak pamekas ring jagat Nusa. Yos ring punika, Ida taler sakti mandraguna. Makueh turat mata, taler meseh Ida, paon ring payudan. Nika té mawinan, liang rasa paidepané déwék. Yén lengan kén Ida lantas, Ida wibuhing arta prana. Dana kapining panjak. Mawastu i panjak makasami saguyub ngaturang bakti kapining linggih Ida. Waduh. Yén keneh-kenehang, lega, setata matimpal ngajak sebab. Ento mirip kabaos rwa pineda. Ning ranang sebat di déwék lamunan jani tuas sing ada lah. Oh, cicing i bendésa, né setata nungkaling. Sing taén ngidepang tegak dia, sing taén ngaliang beda tongos. Mirip sing nawang. Tongos né ya i bendésa, dini ngendi kelapakan batis bener. Yén alih di tlektek, yén amulih tekai bumi. Tekaning tekan, uli tujuh katik, ada krébék, ada gudeg, ada tatek, ini di umah dia i bendésa tua, i bendésa. Merasa mirip gudeg, muat di langit. Meled lakar mogang umahné ya i bendésa tua. Ndén malu lah. Setondén i bendésa lah angkiané, setondén jet angkiané, ndén malu. Jero, jero, jero bendésa bagus kenying, wayang jeroné. Kénkén to. Dadi énggal san jeroné salah tampi. Ibu san, jeroné ngalih pertiwi mo, joh pesan pertiwi mati. Cainé. Nginggoang bener cara krébék. Nginggoang bener cara grup, cara panik. Ngantos madingehang kemu ketutup jalan cainé, kepungan cainé. Waduh. Ané encén mirip sebuang cai pelih baos bener. Nang ngatur tanjakan bener. Gusti, yén kadi punika yén penampén Gusti, yén pratiwiwahan titiang, tan bina kadi nglingih ka tebung, cara negakin ka tebung, rumasa negakin ka tebung. Héh, jero bendésa. Saya jadi apa ini? Yén tolih uling di tengah, mirip ini di kelapakan batis penuh di cai ngoyong. Waduh. Buka jani cai ini buang, bener cara negakin ka tebung. Mula saja, belus jet bener nih. Pamektas. Cai Bang Awan. Sangkal ada cai pada mamarekan, ini kita bangun lincir ini pamektas. Ada lantas kita itu. Bang meseslah kena betul desa. Oleh tekaning teka, subilang ada mapupul rama, mapupul suka truna, makejang makai raos. Mungkarin bang sida ngilangang subakti tapi linggih itu. Beneh Percaya, Pak. Dia melaksana jalan tuas. Éling-éling. Yukti ané ngara ring tengah, linggih Gusti ring titiang, yén pertimbang ring telapakan cokor Gusti titiang wénten, wénten mriki. Titiang nunas paica, nunas merta, madasar antuk pageluk titiang. Nénten yén dados batin titiang. Punika anggén titiang. Éling, sampun napi ring panjak-panjak duwé setata Gusti ngaruari ring panjak duwé. Punika mawinan titiang pramajaya ring panjak. Tuh kena cuma cai. Yén amonto penyambat sara, dikit semua kai beli. Ada kai mamarekan ini, nunas jantung kaping Ida Napi Agung. Ulian aduk peti jantung kaping linggih Ida. Mawastu sida percaya. Memerdanin pianak, memerdanin somah kaya gitu. Mawali dados titiang mataken. Gusti, titiang pinaka pangabih. Titiang mamarekan iki, napi sané mawasta pangabih? Ngabih wanda ngardi sampun napi sang nanteng rat, sida ngamargiang saudara. Punika jani manah titiang. Nah, tuah percaya ngomong. Wong ingetang. Binajang. Bener. Baik. Bakal tangkil di Paseban Agung. Apan Ida Dwagung bakal ngawintenang peparuman. Ditu nén cai matur kumu. Yén di prade benar lantas atur Ida pas. Waduh, yén benar lantas. Benar atur benar tatkala peparuman. Makingsir cai. Dojeng ngoyong di musuh. Ngelak-ngelakai nanti. Nganggo panganggo ngredep. Jadi apa buat? Yén kénten, nyadya pisan. Giring, mangkin kebatang mesti. Lantangan benar Gusti ring titiang. Jangan apa-apa. Nawa-nawa matur sisip titiang wangu. Sayuwaktianga titiang ngaton kabawan palungguh Cokor I Déwa. Risampune mijil raris nika jingah. Yén nerahang titiang pertiwipa, sakadi Sang Hyang Baskara Pati, ngalantara nyinarin jagat nika né Dwagung. Sugra-sugra titiang. Patut kadi atur dané Hyang Patih Duwé. Yukti angob titiang ngantenang Palungguh Cokor I Déwa. Yén pratiwang titiang iring-iring kados patut kadi catur muka Palungguh Cokor I Déwa, ngurianin pajagat kawontenan Gusti. Inggih titiang wangu. Marasa prama gargita nyén kayun. Pak Bupati. Ada nyén pamebaktin paman maka. Pamekas ini ada di kerta pamusatwa. Pamekas. Paman pinaka tangan gelah kéwetengan ané nyad pada dini. Pang sida jagat nusa nelajer aja. Nunggil Prabu kelawan kaula. Nusa. Aduh, paman apa teges nusa? Yén kaliwat antuk titiang matur. Ini nusa sané kabaos betul. Luar biasa. Mas, berdiri coba. Maaf ya, Bapak berdiri coba. Nah, sané mangkin rauh Palungguh Dalem iriki. Ngenénin banget titiang tangkil ring undangan Palungguh Dalem. Napi menawi wénten tanda sané pacang katiba ring déwék titiang, taler pamjana sami dua-dua tel wacana. Réhning gelah lakar ngwangun ané madan yadnya Buana Kerti. Segara Kerti lan Jagat Kerti. Untung kawanan. Di tambengané buka jani. Patut karma kapepah olih prabia. Pamekas, Paman Tembung. Utus beneng pang sidanya nudukang upeti pinaka yadnya panjak-panjak nusa punika uling gumi Kaum. Neked ka gumi Kaum. Uling di Désa Pét neked ka Sekar Kanti. Kénkén kerasan, Paman? Duaning kadi sapunika tel wecanan Cokor I Déwa. Sumangkane titiang lunga ka dura désa. Tunas upeti majeng ring I Panjak. Wantah sandang pamit pisan. I Panjak nyarengin karya duéné. Ngrebet sané kabaos yadnya, sané kamargiang. Majanten sampun titiang misadia pacang ngiring, Déwagung. Pamekas Ki Bendésa Nusa. Paman yang ngutus gelah. Sida tan sida. Utsaha talarapan. Paman lakar nyelehin para panjak di Trepis Juling. Nudukang ia butuh, nudukang ia bas. Pang sida nyén ngwangun yadnya. Sugra, sugra titiang Ratu Dalem Palungguh Cokor I Déwa, sungsungan jagat khusus. Inayang wilah-wilahin ring sajeroning atiné. Yéning Cokor I Déwa jaga makarya jagat Kerti, sangkaning ngusahayang upeti ring panjak-panjak dué, ampurayang. Durung dados titiang aturang pamuji ring angan Palungguh Dalem. Sebab titiang pinaka bendésa, titiang sampun sugih, sampun napi kawéntenan panjak dué. Ya. Paman. Ya, Pak. Yéning piragian gelah mara atur ia Ki Bendésa Nusa. Wéh. Ki Bendésa. Yang adi cara jani makilas. Kapining titah gelah. Apa né, Paman? Wéh, ngantos tua iba buka kéné. Nunas paica uling jagat Nusa Penida. Udah kéné salah. Paman. Titiang, Pak. Yén dados margi tiang, titiang kalah, titiang ngemaosang. Yai Bendésa. Kadén bener suba ngorahang. Tadi rasa ada pangatur kali capek di tengah tiang. Ida Dwagung sing bakal rengguh kabeh kulang cai. Sajaban cai nglakar mukisir uling gumi Nusa. Pakai namanya. Adané lantas pamitan Ida Makiling Nusa. Sumangkane nutu tanggut peti lakar anggon ngwangun yadnya dini pamekas dini. Sugra titiang nantang. Kadi atur titiang wau, kawéntenan panjak mangkin sedeng kenah. Punika mawinan titiang matur kadi punika, boya titiang purun ring angan Palungguh Cokor I Déwa. Kadi rasa ring buk padan Palungguh Dalem titiang ngedek. Punika mawinan swadarman titiang gumanti ngaryanin kerti ring panjak-panjak dué. Punika sané margiang. Kéné, Pak. Né jani bang gelah wates telung dina. Paman Tembung. Yéning pradé telung dina sing sida nyadia nutupang punia. Nutupang punia. Atawa mati ia. Sing suka ia melah kala mungkin ia ada di pusat pelindung. Wani tadi sapunika pamutus. Baos Cokor I Déwa, misadia pisan titiang pacang mati. Betapa titiang purun tepat. Pamekas sané mangkin, malinggih Cokor I Déwa ring singgasana duwé. Pengayang titiang midabdabin titiang Cokor I Déwa. Yén tolih tenggak cainé, disubané ada atur cainé kapin Ida Nabi Agung, Ida sing rengok kapin atur wong cainé. Pamekas. Yén lih pang cai malaksana, cara baos beneh busan, suud cai ngoyong di nusa. Mulih cai ka désan cainé, dija ja pamekas désan cainé. Parantos, yén bang item bau, kanti lawan iba, sing bungan iba lakar matiang kayu. Cara cicing anu, nirgon rasana kriana. Yén jani, di bendésa Nusa sing sida ngwangiang kerti jagat Nusané. Pokok rasana sampun pinaka cihna bakti ring tanah pelekadan tanah Nusa. Ingat, mapan Nusa nu kawawa ke jagat Swecapura, paling wah, lakar luas ke Swecapura. Udah, kanti ring Ida Agung di Swecapura. Bangsa sineban pajalané pasinggalan, tetanggahan ring Betara Patih. Tepuk tangan dulu. Yén Rama Agung teng misi. Apa astané? Ah, itu paten jorok nyana orang. Swastiastu. Wih, Déwa Ratu Agung, raméné tapi pekulun. Rasan uyak tiang niki ten paping. Gabus asal belek tanah. Swastiastu, Bapak Bupati, Bapak Wakil. Biasanya titiang niki, titiang, ané nonton, tiang niki Bupati, yén di Nusa Betara. Niki tumbén tiang, tumbén tiang Bali ajak Bupati. Wakil Bupati nang Bali dia. Aduh. Apa orang jani né? Suksma rauh, Pak Bupati, Bapak DPRD Kabupaten Klungkung, suksma sampun manyepet titiang niki ring Rama Gong Sri. Ini Bapak sedang latihan. Latihan aja, Po. Langsung pentas di PKB. Jalan cerita sedawan. Sekan ke senawang dia. Tepeh barawan punya orang. Tepuk tangan dumun. Suksma majeng semeton ida dané sareng sami, sampun prasida nonton titiang. Tiang ten lucu, ten lucu. Gedé nggih. Titiang pragina mara. Ba pragina mara. Jani nguyak tanah PKB. Tanah apa namanya? Abian Center apa namanya? Jaki niki bingung tiang. Uling Nusa. Menék boat. Menék boat. Boat apa ada nuning tiang nika. Menék boat entek di Kusamba, mriki tiang bingung tiang. Jaha jalan jani iba. Iba nu naén ke PKB. Ya apa alih di panggung jani, panggung Ayodya aja pun ngoyong. Nah, macelep tiang mriki, wénten keprit-keprit wau rika. Prit, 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 masuk, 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 masuk tiang mriki. Riki kita pentas, don, parkir apa riki? Ternyata parkir. Kadang tiang rika pentas, masuk di tiang mriki ke Abian Center, bingung. Aéng liuné panggung dini né. Siapa yang bakal ngegol ini né? Siapa? Siapa yang ngegol? Kéné yang panggung gedé-gedé doang. Biasanya dua kali tiga yang ngegol jadi kéné gedéan. Tuh. Bingung dan terpaksa, bingung takon. Tujuan tiang mriki, oh, né ka panggung ka ngegol ya, Bu. Ah, yang gedéan né. Mbak ngejon ya, batis ngejon suba. Jati ngejon iki. Tumbén ngegol di PKB. Kéné liu ke mau balik apa? Aduh, oleh Nusa kejang nyaman né. Nusa kejang né. Suksma sampun balik tiang nggih. Kanggoang kéto. Nah, pragina mara. Gedé, ya gedékin. Tara, ya tara gedékin. Wuh. Nggih, matur suksma dumateng para panitia penyelenggara PKB, pamekas majeng ring Bapak Bupati, Bapak Wakil Bupati, kénten taler Bapak Gubernur, ten rauh ragané. Nggih. Bapak kénten daya Bapak. Kalau oleh Nusa mabalih dok, balih Bapak, ngegol dok, balih Bapak. Ah, corang, itu corang. Kon, suksma sampun ngicén titiang genah. Suksma banget. Pidan malih tiang macentok, macentok orang, macentok orang. Pidan tiang polih pentas niki. Yén nénten wénten Bapak Bupati sareng Bapak Wakil, nénten taler Pak Bupati, Pak Gubernur, don sidang tiang pentas niki. Suksma nggih. Bénjang amplopé liunang bedik nggih. Apa ngadu maya, apa ngadu maya buat. Apa banget yang maya buat amplop TPS tuh? Coba semeton pikir amplop TPS tuh buat naon? Pak, yang khusus sama Bapak, mudahan buatnya. Léman gratis, semeton usul gratis. Oh, élingang, bénjang. Bénjang, balik ragané tunjuk. Itu berarti bang gratis. Nggih, Bang, nggih. Aduh. Suksma niki majeng ring panitia. Énten taler tema PKB Jagat Kerti. Oh, Jagat Kerti uning. Semeton. Uning. Tiang ten uning masih apa orang. Ya. Ini bawa blok ke sana. Ayo blok di lema apa dah? Ayah blok. Nyang kita kotak di sini nih. Misi amplop mirip nih. Kalau bapak lontar misi. Ibu blok nama si lontar. Aksara Bali aja lima, man. Jagat Kerti luar biasa. Tema yang diangkat niki Jagat Kerti. Gumi Bali niki landuh. Sami semeton di-PHK. Kudang masyarakat di-PHK ampun, tapi dah kenapi. Akéh karya ampun wénten menunggu. Yang wénten karya di Indonesia malih. Gajinya 5 juta per hari. Luar biasa nika di Nusa Penida. Apa namanya Nusa Penida? Diastun gumi cenik, tapi ngidang emang gaji 5 juta per hari. Tugasnya ngancun ia pasih. Kan lu kata mati ada nak ngidang lah ia pasih. Tuh kancurin ia pasih, ngidang, ngidang kelah. Ada bangké itu. Salam keluar bangké itu. Khas, tolan tu. Khas tu. Bataran Panggranyam khas. Titiang nénten padidi. Titiang wénten ajak titiang akéh ajak titiang mriki. Hampir 1000 orang. Pementasan drama gong né ngantos bénjang. Yén mangkin mulih masih do ngédang. Bénjang sekalian. Yusuf jam 5 mulih ke Samba langsung naik bot. Hei, kenapa? Ada aja. Hop, hop, ayo, ayo. Lewat tau lu kok nyana. Aja dia mau buta. Lewat. Ya, ya. Ya. Majalan suba pelih lewat nyanan. Nawang, nawang, ada tu. Boleh capek tu. Matang itu lepeh kalau ni. Patuh masih oleh dosa. Pakai lepeh dua. Nyebrang pasih. Nepot lepeh kalau ni ngeropot munyin tu. Munyi apa tu ngeropot? Main ini lagu. Hah? Main. Kemo. Eda uli, eda uli tuni ngembah kemo, tu ngégol. Harus ngégol kene tu. Sobo kalau ngégol. Olang, olang ngégol, olang. Itu berangkat ngeropot namanya. Mana ibu neng ibu ngeropot bangun lengonyi. Ngégol, ngégol, ngégol. Nengkel lima nenek. Udah kalau menot lima ni gajah doang kejang ni. Siapa jadi telunjuk di ngoyong ni? Jadi telunjuk nak ada ni gajah doang ni. Aja. Menang. Bro, aduh ni. Galak. Macam timpal ini demen ni. Dah kita lima ni. Gajah kejang ni kena ibu. Ada itu carane. Engken, engken. Yen cang kene. Hah? Aduh, nak orang lantang. Cang endek-endek, aku jago. Yen cang tegeh, yen cang tegeh nyang orang cendek. Ya gitu. Nah, di gumi Rwa Benido dan wong lagi. Jelek, kemelah. Oh, ci jelek, cang melah. Ci jelek, cang bagus. Adi terus main jelek. Kene, enak edo le dosa ne. Punya dosa, nggon. Nak apa-apa. Kalau yang punya dosa terus nyamuk ini dari ngerti. Lah, penonton ni dosa, bupati ni dosa. Campur Bali, mama. Yang ni rapi ngomong Bali bisa. Hah? Ngomong musuh, semeton ni di Badung tak ngerti. Leh, ada nonton muji. Oh, apa je orang? Munyi nusa, no biasa. Biasa, ya. Biasa? Biasa. Gemos aja. Beli apa itu? Beli, semeton ngerti tak munyi dia ni kita? Ada dah munyi, ni bodoh munyi, apa dah orang ni? Kala, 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 hem. Dah mondok, malu. Game, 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 game. Orang kena, orang kena. Ampura semeton titiang, wénten semeton saking Sasak niki. Ya, ya, ya. Sasak. Sasak. Ya, Sasak tuh. Lombok apa niki? Oh, cocok, ada bumbu. Mana tuh demen mabalih tuh. Oh. Jam lima balih. Lagi, lagi, lagi. Apa nak budal, apa bénjang lagi? Muli lagi, muli. No, no. Bénjang cian nasi kotak. Nasi kotak wénten, kotak, eh. Kotaknya di mana? Nasinya pakai kopas, makan. Ya. Raga kan ini tugasnya di parekan, eh. Oh, memarekan di Karang Kebaktian. Dan ya, oh, cara nak kolok. Oh, dia mana? Ke timpal oleh tuni, coba ngegol. Udah, ke, ada. Aku nu ngelamar gaé, kok kenapa? Eh, gaya sama gaé. Siapa yang gaé? Ngelamar, mara tuh ngelamar. Oh, ngelamar. Oh. Ya, ya. Siapa yang ngelamar gaé tuh? Di kantor polisi. Ayah, gue kini gue jelek nih, mengenai polisi. Hah? Terus, di geng-gengnya lu wong sana. Kantor polisi? Man, ngelamar apa itu, nak? Lén dadi polisi ini kan harus teguh, nggih. Teguh. Iki jeneng kudu template, ah. Harus teguh. Nawang cang lé bobo jenenge dadi tukang sapu. Eh? Dadi tukang nyusut WC. Eh? Dadi tukang menegang bendera merah putih. Sing ada. Satpam. Hah? Neklek di polisi, di satpam. Coba sudah mikir, polisi ngalih satpam apa arang dia? Sing dadi. Terus polisi ngalih satpam. Saya beli sih ngalih satpam tu. Ada dong masih ngalih satpam. Iya. Yén ngalih satpam tu di bank, ngalih satpam. Ada leklek di kantor polisi, ngalih satpam. Oh, iya, dari satpam. Polisi. Nek, lem. Hah? Masuk, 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 masuk. Masuk, masuk, masuk. Masuk, masuk, masuk. Sut. Kéné. Endi malu? Lem. Sut. Oh, kalah, Cak. Ah, munyi apa? Ada memangnya ada. Dadi satpam pang tekeh ada. Hah? Jadul ndo api tekeh, nak ada takutin masih satpamé. Lén dadi satpam nanti latihan kuluknya, nah. Ada. Satpam tekeh, ada tain kuluk, padahal sini ada bisa makelir. Hah? Mau leklek, tain kuluk lemak. Pangos lima, beloh ibu ni, nah. Batu beda. Susah lah konor, Ben. Padahal konor putih bangli, ngoyong. Lah, konor bangli, ngoyong? Oh, gua ngejok. Yang ngejok, ya. Kemo laku, kemo. Dia bawa ya, Cang, bawa di jelek. Oh, ada jak kala. Nolar jelek dia, Pak. Mana? Dia boleh nang kita bekas. Sedang plas obat dia. Meme. Nah, kanggo ditu kena je. Engken jeng waduh. Cang metakon ajak cici deh. Nah, metakon lagi. Engken lekadang bidang cek memen. Memot. Hah? Memot. Kan? Mot. Apa dah orang mot-mot apa? Apa sekolah munyi tu? Hah? Bahasa kan kayak gini apa? Kadang. Jadi bongol itu. Memot aja memot, bekedong. Kadang. Bekedong. Bahasa Nusa ni mot. Oh. Ini nak mejeki mot. Jadi ni ke bahasa Nusa membot. Jadi sudut. Membot. Membot itu membot. Iya, dong, iya, dong. Oh, membot, oh, membot ya, memen ni gedeg dong, gitu. Memen ni gedeg, panaknya gedeg. Oh, panak. Ada memen ni gedong. Oh, gedong. Ya, gedong, aku lentang, gedong tu. Ini bawa, ini cembekul. Nawang, ini bekul nyenyung tu, bekul nyenyung tu, nyenyung bekul gini ya, gitu. Aduh. Nah, gitu. Nak raga hidup adané. Sing dadi saling walek raga menyama, gedé abumbung. Yén sing cing orang bagus, nyén merancang jelek. Rancang jelek, nyén rancang bagus. Dua cing ya. Adanya terus ngajakin timpal. Dua, jani bimani beblon. Itu, itu, itu. Yang metakon semeton niki demen. Takon niki beli jauh niki jange. Nah, itu metakon sama metakon sama di Lombok. Nah, nah. Wénten Lombok niki. Wénten. Boleh tolak. Tolak. Boleh sempalan. Sempalan. Ah, iya né, nyaman ibu sempalan. Boleh tolak, ada apa déné? Hah? Liu mabalih masih. Ayah, pun ayah. Oh, pun ayah. Pak Bupati lagi. Ganti rugi. Masih nyamané ibu nusa. Nyamané ibu sental. Udah angin. Jani ibu jalané luung tuh. Bagus, salah jani. Nyamané ibu mula top. Nusa Penida jani dia main Nusa Penida. Luar biasa jani pembangunan Nusa Penida. Tamu liu. Tamu liu. Ini pidan pis molor, jani ibu dolar ibu makacakan. Oh, dolar, pidan pis molor, ini dolar makacakan. Dolar ibu makacakan. Oh, dolar bangke. Oh, adi pis maksudnya. Hah? Anu kéné. Siap. Pis. Oh, pipis. Ayo, liu bangun jalan bagus. Bagus. Lési mulian pemerintah Kabupaten Klungkung, sudah bagus jalannya. Ini dan jalan mungkin. Ah, ini pidan tuh lansiané ke Tanjung, jani bos. Tuh, jauh, perekonomian bagus putarannya. Oh, kejang bagus, Nusa Penida, ya beliau ada. Tapi jelék deh bajunya jangan ketemu gelemo dini. Iya ya. Pak, boleh jauh, Pak. Indonesia. Ada bas itu. Ada bas. Men padi ada di kenang alih bas. Emang padi doang musuh bas. Nah, pemerintah musuh masih bas. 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 Nang takon ada nih. Itu ada ya. Ada ya. Masa ada ya? Ada. Kuliah bapak apa ya ada? Mau bapak sama iya dalam pet setiap hari. Dalam pet. Tiga aja dia. Udah jerigen lah sama iya. Coba pikir tuh. Oh, ketinyat semernya. Ketinyat Nusa Penida ya. Udah semeton raga niting ya setiap hari ya. Ajrigen, ajrigen. Jadi sabut poleng. Tadi telah sabut poleng di Nusa. Tapi sing kéto, sing kéto. Lega jang dadi manusa Nusa. Tekan lega jang. Ah, lega. Hah? Iya, jang kita. Ya, dah. Bar. Ya, Mas. Ya. Kunci. Halo. Yes, oke. Salam. Halo, Sam. Ya. Bar. Ya. Yang karbisu. Nah, karbisu makin. Terus, terus, terus. Ya, guys, ya, guys, ya, guys. Ya, Ci. Awas, nah. Sing caina. Wah, murah. Mesti murah Jimbaran. Mesti murah Jimbaran. Ah. Awas, Ci, Jimbaran. Ah, Jimbaran, ya. Sudah, puas. Tanah di Nusa ini lah. Hah? Ini lah tanah Nusa. Iya, tanah Nusa. Pasta. Ah, masalah, masalah. Yang itu rame. Ah. Jangan ada yang. Tiang bingung niki. Ada. Égolan bodoh. Itu égol. Ini égol. Karuan ngiring nak bodoh nih. Raja kéné mawibawa. Ah, jemak itu loh. Ah. Oh, nika bodoh. Don. Sing? Tiang orang istri tadi. Ai, ini aja Déwa Pénjor. Mentekane sampai nang mundur. Apa nika dikangen itu? Nika nak di luar kampung itu. Mungkin ada tiangé Kobar. Kobar. Kobar di masih ada. Ci, ya. Kéngkén lén ci, Ci. Getap, ya tegeh getap. Apa nak ada? Datang nika. Hah? Nika bodoh. Don, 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 dané Gusti Ngurah bodoh. Nika bodoh nyaman tiangé. Oh, Gusti. Nyaruang kan. Bani, don tiang orang. Gusti Ngurah bodoh. Bodoh masih. Nyem, aduh. Bodoh sih, kalau nyem. Ya, kamu marekan nika. Yén to sakaning Gusti Ngurah, ton, don diajak dua. Ah, ada. Ija kan nunas nasi. Né penting to, gén, Bah. Ah, nggih, nggih. Bang inget, semulian. Nggih, nggih. Sesai manggis. Sesai manggaran pangingatnya nggak semulian. Éling tiang, éling. Udah do éling tiang. Soalnya ben kok orang bodoh. Oh, udah bodoh. Honor di Bangli ngoyong tuh bodoh. Honor Bangli ngoyong. Dan bodoh kalau lengah. Aduh, tuh, Yan. Hah? Aduh, tuh. Oh, aduh. Bodoh lengah, aduh, Yan. Ayo. Apa betul lagi nendang? Nang, nang. Oh, sabar. Jangan boleh. Sabar. Asal gini semuanya, asal gini semuanya. Lagi pis. Oh, lagi gini nih kan? Lagi pis. Ketawang ya. Nah, aku aja mah. Hah? Nah, kan? Kalian bangsa. Ah. Pipis. Kalau pipis. Baik, begini. Sampi do, boh, kalau orang lagi pipis. Hah? Sampi obo. Ah, sampi obo makelo, nang ada padang lebih. Keluar. Ya. Nyaman ci pang sing puyuh mak kaé, kualung lapis. Nggih. Tapi iya, Pak Bupati lapis. Terus Pak Bupati mau tandalan. Oh, ngawak. Oh, aku tandalan nonton. Menang dalan itu. Dingeh munyin yang milu dingeh. Nah, bongol. Oh, yang munyi milu dia. Pang sing puyuh ngalih pis. Dek lagi bupati daging. Gaé malu. Gaé aja, gaé. Pak Bupati nak nanang, cang lah nanang dong. Saya. Bubut dua gitu. Bar, perwadan saja. Bupati nanang. Ya, pura. Ini ngakuin ci. Bubut gini mah kekesan. Lagi menyamu aja bupati. Nanang, ada Bapak Bupati, Bapak Wakil, itu Cak Surya. Kan jadi bes. Ci? Ya. Yang liu lah pis. Akéh duwé Cina. Akéh mah duwé. Ah. Di ten bang cang ide. Ngiringan yang gén sing beneh. Ngalih pis. Masa ten beneh boleh dunia kadi beluh nyonya musuh. Lepeh kan dia, Bu. Boleh tokat sang niki. Hah? Tokat sang. Ah. Tokat ketukat, sang ke kayu. Oh, kayu sang. Ah, kayu sang. Nih, nyakat tuh masih kali sang. Lah, ketokat. Tokat sang. Bar. Apa orang sebenarnya ini? Bar. Ya. Si. Jijang. Aing. Nggih. Sing kéné sing kéto. Nggih. Yang jani pikir. Napi pikir dia? Oh, sareng nang mikir, mikir. Sarengin. Yang Gusti nang mikir, jangan jijang. Jangan sebenarnya mikir juga. Udah mikir sih, dia lagi pis. Mikir ke sini tadi dia. Eh? Ya, benernya mikir. Hah? Mikir apa sih, bijong nih, apa nih orang? Agot tuh munyi bangun kemikan. Bar. Ya. Aduh. Halo. Mantas lima dadi tembok ini meh ke Bangli nyum kirim. Nggih, nggih, nggih. Terus, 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 terus. Nggih. Tapi minta Yang pikir jani, yang pikir. Nggih, nggih, tapi pikir dia. Amen to mekelone yang magurenan ajak Yadi. Suwe merabian. Ah, dan maduwe oka. Nah, ngerti yen, Wak. Ngerti. Dan maduwe oka. Ah. Oh, kan, Wak. Ah, oke, ada. Ada carane. Oke, carane. Obat Cina, kon. Hah? Obat Cina. Ada, ada. Ada. Silia. Iya. Yang ada. Apa adanya, apa adanya? Siliang. Hah? Yang nama Cina. Eh, siliang, siliang. Yen ampun obat nika kepercayaan, pasti maduwe putra, pasti obat siliang. Yang ada. Yang ada. Yang dados masih siliang. Yang ada pasti siliang. Kan sing, Pak. Kan sing lah. Ya. Ada, Pak. Ada. Obat lah. Belah dia. Lah, putra keceretan, kan. Oke, kene. Silia. Siliang. Iya, Pak Nyili. Kijang. Mereknya Silia. Mereknya Silia. Oh. Siliang. Apa kamar? Silia. Upload aja, aja. Nih, nih. Ada. Nih, nih padekan kene, ada nih. Belum nih. Nih belum. Bani don dia. Hah? Bani dia. Takut dia. Lawan suba bani macam-macam. Mata. Bani tu aja jero bendesa, bendesa jero. Iya. Buah tu. Bani tu dia. Ada wedanan jero bendesa. Ah, ampun, dia kena bodoh. Iki kok bodoh. Tersinggung. Edan, aduh. Yen ngendan presiden maduwe putra, tapi jalan Gusti. Nah. Oh, bekasne. Ah, bekasne yang ide. Ada di jalan, ada di jalan. Ada bin, oyong. Ngawang-ngawang, bos. Yang ngawang-ngawang, Mang, yang solusi. Nah, nggih. Wah, Mang, yang solusi. Bin tambah ngecor bayu, kan. Pak Gubernur teka. Pak Gubernur niki rauh. Nggih, ngecorang bayu yang baik. Swastiastu. Swastiastu. Bin ngecorang dah jani. Bin nyumune ninggal. Ngecorang niki. Wah. Apa nah. Dah jani. Nggih, terus. Ah. Nggih, nggih, nggih. Tuh. Nggih, tiang, tiang. Inilah. Kengken men jani abet kobar kunci. Nggih, amen betul. To yang ngelah kurenan, makurenan adane. Nggih. Kewala nganti jani sing ngelah. Kantos mangkin dereng duwe oka, dereng. Punapi? Pang Gusti duwe oka. Nah, tuh ane ide yang aja. Hah? Ada. Kenapa kerja? Ah, awas sih, bener. Awas sih, bener. Niki, niki becik niki. Hah? Becik niki, ayo kangge nggih. Hah? Ngiring pertama. Niku wenten Ipan dane Gusti Ayu Kaler ring taman. Sedek, terus, siram. Nih, baru bener. Itu. Nih, baru bener nih, Mas. Urusan, urusan. Oh. Patut nggak? Nih. Patut nggak? Ah. Bis. Oh, pedangin bis. Apa gede-gede pipis? Asal bener bis, ya. Padahal pipis nih. Nih. Dibilang. Swetaning kunci dadi padekan, asing maklitukan ngalih pipis. Kan ada jang ulin, Gusti. Nah, ini itu benar, Bar. Itu jadi kobar masih ada kunci. Iring. Ojo pertama. Rabin lah, iring. Oh, nah, Gusti. Ah. Gusti kita makan. Tajen ya. Metajen. Ah. Bisa lah. Dia metajen. Dan dados metajen. Sing bedoh. Bangli nang mati ada. Nah, melali. Melali, ini ngalih. Oh, melali. Ah. Iring. Yang, yang. Oh, tiang. Ngiring, ngiring, ngiring. Lagi yang meliang-liang lagi. Oh, terus. Terus, terus, terus. Itu ci, lah, ini. Mau tahu, gua habisnya, gua kan butuh. Hah? Gua nanya. Ada yang butuh. Yadiastun melék pecok di tukad. Apa né? Jelék bocok boleh marah lekad. Yang penting kan berani tampil. Cong sing déh bento. Artiné? Ada kéné, ada kéné. Meli sanggah di Belayu. Adi joh meli sanggah. Di Nusa. Aduh, artiné apa? Apa artiné? Artiné, bumi linggah ajak liu. Oke, itu artiné. Ya, ada belah bentut, aku ada bisa bentut, ya. Ya, cing, ngiring gelah majujuk, nah, ada ci nyongkok, kéné, kéné patut ternyaman ci majujuk, nah, majujuk. Ci ngundang nyongkok, kéné. Majujuk, Cici. Ada baru majujuk, ci nyongkok. Batis nih, batis nih. Jangan majujuk. Oh, ci mau majujuk nih. Kadang jangan nyongkok, nah, sah. Ini gua aja, ya, ci. Lekadé pelih niki, Sayu. Lekadé pelih. Ajané. Di Tumpek Kandak nemu pilog. Hai. Tumpek Kandak. Hai. Aja céléng baru lekad. Oh. Ah, yén di moné-moné né, Deng. Iya. Kalong jodoh. Hei. Wéh. Ngobros témpé. Mémé. Joji mémé mengalir, potong lah. Dan wénten namén padé iki. Dan wénten padé saé iki di Ayodya. Sing ada. Dan wénten, padé dan wénten. Jelas kata Gusti Ayu. Dija jani ci mangalih. Jegég sekadi Déwa Ayu. Asing manune, asing anake manune, ya Buddha Bali, ya Buddha Bali. Yar, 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 dong. Cak, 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 cak. Cak, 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 cak. Hei! Alah, alah. Apa suam di gudang, apa? Alah, Ma. Urusan. Malah dah udah ngodik dah. Sing, sing nyak ngigel, sing nyak ngencak, sing nyak cacang, nggih cagar, cia. Ampunang ngeling, ampunang ngeling. Ampunang ngeling, kalau bisa nguda. Ampunang nangis-nangis. Iko udah bisa dia. Yén saja ci bisa dini édék jani di Ayodya Pura. Alon-alon ngebuangin sakit. Kan pidan ci maan ngayah bén dini. Énggal ci bangko kayak ci maan ngayah dini, Din. Udah bangko, PKB setiap tahun wénten. Di setiap tahunnya ada aja di bulan ngayah ci dini. Aja ada Pak Agung nih. Oh, banyak. Udah ada. Drama kok terus ada setiap tahun. Udah ada. Wah. Ada. Yang menang mek-mek. Selama Bapak Wayan Koster udah jadi gubernur, ada. Ada. Nanti, ya. Nah, yén kéto jani, tu bujang ci kan nengeng matan ci ni. Belum gelah, belum murah nak bija, nak ci. Ci. Hah? Hah? Tanggung jawab. Dani Ngurah. Ngurah. Kabin gelah. Dané Gusti Ngurah matajen. Tajen. Adi sing ci ngiring kan biasané ci ngandong siap to. Nah, dia wénten nang ngiring, kita meneng ngiring Gusti. Tan, Gusti Ayu. Halo. Ngandong siap. Siap ngandong iya. Napi wénten bepesan dané Gusti Ngurah sareng titiang? Kan, pesané? Ah, Gusti, yén ada adin benone cai nang ngiring. Nah, kénkén ja kena jadi itu. Ané kosong supaya berisi, gitu. Awak munyi nih. Maksud ci, awak ané kosong pang berisi, kénkén artiné to? Ya. Awak-awak munyi ini, awak tuan. Nah, nah, ci. Tempel aja, Pak. Hah? Ya, ya. Yén saja cai tunden ngiring lah, lah ngiring lah udiana. Lah kamu ya situ di udiana paluh kan ngalih bungut. Oh, kénten. Lagi macam hias mungkin. Benar. Bisa. Terus, terus, terus. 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 Ah, niki sampun rauh ring taman. Jani pada sing ngalih. Dong Déwa Ratu. Heh. Nanti bisa. Topéng dan topéng dan dia. Aja saya nopéng, topéng apa sih, Braga? Si Déwa Ratu, nak kénkén kan si Déwa Ratu. Nggih. Ampura, ampura. Nggih. Bébé dan serot. Ah, niki ampun, ngantos si taman ampun. Oh, bunga, bunga liu to. Bunga liu. Ada bunga warna-warni. Oh, ada warna-warni. Hias kena. Ini beda rauh beli murah sih. Nah, coba dikit. Ah, mabayas. Apa mesiran? Hah? Ah, oh, enggak. Hah? Oh. Eh, mabayas. Mesiran dumun bau mabayas. Nah, kembus lah. Kembus lah. Mesiran dumun. Nah, kira gini. Hah? Ayah Gusti Ayu sing nyama bayas. Cang ajak ci. Cang ajak ci, ah, mabanding, mabanding. Tugas kejuk jani. Ah, cuk. Pangnya Gusti Ayu bayas. Ah, pangnya mabayas. Pang mesiran. Udah, udah. Kenapa? Demen ini. Ondén ngejuk. Ondén ngejuk Gusti Ayu, beblekoas. Bon, bagus. Nangtang. Mana ben, Pok? Dia melu. Hah? Honda apa ngono, Pok? Pok apa ngono gitu? Tadi ngono ngas Honda. Gusti Ayu bon pengin. Amun itu lagi ngenggo ke PKB. Enggo merek sona, enggo. Bagus pengit kok gitu. Hei. Wong sing orang pengit-pengit. Jadi nika Gusti Ayu. Bang, bon ini bangos apa nika? Bon dan Gusti Ayu. Gusti Ayu, bon pengit. Angkali buyung ini nutup. Eh, buyung dah nak teman setia aja, tahu ah. Setia ke buyung setia. Nah, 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 nah. Ayo, Cici. Ulang, Ibu, ulang, Ibu. Nah, sekarang. Bang, ganti bangga. Oh. Jangan anu sehat, nih, nih, jo, jo. dong. Ada nak istri saya sitan. Malu apa? Apa dua aja? Eh, Bang. Lepe awas, Bos. Oke, nah. Iraga ngejuk bos nyidang. Semangat. Engkén? Semangat. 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 Ah, semangat ya. Semangat. Oh, semangat. Hah? Ongol, bener. Munyi kena uas nih, Ringo. Semangat. Eh, bener sih ngomong. Hah? Hah? Apa dah munyi? Mai pentas kabeh, kabeh sentor munyi kena uas. Benuang munyi itu. Semangat. Semangat. Oh, semangat. Semangat. Oh. Semangat. Semangat. Cang, cang, semangat. Cang, cang, tukang, tukang. Cang isi. Cang, nah. Dah, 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 dah. Yén kéné cang potong cang bajih cina. Cang bani-bani ci cang. Nih, semangat. Obat. Nanang itu kono. Jangan apa semangat sih, Kang. Bakso aja. Agung, Agung, nih, Agung. Agung, nih, Agung. Lawan, lawan, baru lawan. Obat. Masa mau tuh gede. Itu masih cai kucing. Eh, ya. Yang dadi cai bani-bani. Ngendahan panak benua. Angkat dicampur, Dan. Kawan, dan mesiran. Masa melias dan mesiran? Kini, mesiran. Kini Agung. Karena Pati Agung zaman bidang. Agung, Agung. Agung stroke. Stroke Agung. Oh, ada stroke. Pati Agung stroke. Bar. Itu masih cai kucing. Eh, ya, ya, ya. Yén kéné unduk cainé, dadi parekan satmaka cai ngencubang kawibawan Riana Patih Agung ini di jagat ini. Cak, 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 nih. Ton, ton. Endus kenyang nih kaya. Ayo, ya. Dong kéngkén diunduké. Dadi sida parekan déwa ning endahané déwa. Yang paksa nangis bukan manyus sih. Yang manyus yang ingin. Ali ada semangat, ya. Bagus semangat ya situ. Ning. Inggih. Ada petakon aji nih. Buin abesik kén ragané déwa nih. Tiang déwa, buin titiang ini, piringan ban parekan beli déwa nih dija. Ayo, mangkin titiang maos ring aji. Beli Ngurah sampun suwé kenanang paos sareng titiang ji. Kalih titiang ajak makolong, maos kenanang. Mangkin aji ngayunin. Kudusan aji madebé buka. Kadén aji madebé buka titiang kémanten. Mangkin aji ngayunin sapunapi. Yén asapunika tingkah lakuné Beli Ngurah. Eh? Ayo, ya. Ya jeneng Sumandang saya. Apa kapan kawisisan ajiné. Mirip déwa sing nawang. Inan winayané, inan liaké, aji ditu di jagat Swicapura, Kang. Jagat. Liaké takut awak. Yén asapunika kayun. Takut. Ngiring ciptaya. Napi kekemat aji madebé? Ageng cen titiang. Ning? Inggih titiang. Ning, ada kekemetan ajiné lakar pincang aji teka béné déwa. Aduh. Waduh. Belahan mani déwa ngabur. Ning, mana asli déwa doang. Nih. Nih kekemetan ajiné. I déwa ané nyikupan. Pang prasida butuh paling beli déwa né, apa nangkané déwa né. Yakti niki niki. Eh, sampun boleh. Apa ya saja ya nyak. Niki kéto niki. Gangsing, gangsing, gangsing. Weng, weng, weng. Gangsing. Yang awak ngawak. Eh, niki. Awak belum ya, nah. Ya, yakti sekali bawa sadi. Urusan aji. Beli dari karang kepatihan, bagian tidak nyantos sih dari beli orang. Lautan ni déwa, romron beli-beli déwa né, iya I Ngurah Jimbaran. Pang, aji di karang patiang malu nih. Iya, terus, terus. Eh, lurus, lurus, Mas, lurus. Sawiréh gelah suba kepincang né, kén aja. Ah, Kak Mamat. Jalan. paling. Mangda linglung temen. Jalan, Bapak. Terus, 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 terus. Ada apa, ada apa?